Azul, azul, aql-aɣ srid seg Tizi Wezzu, la tettwalim. Aql-i di tesqammact. Ass amerbuḥ fell-awen, wid d-yettwalin la vidéo-yakini, d-yettwalin le direct-akini. Ass amerbuḥ, ncallah. Waqila yekfa ugeffur. Xas yiwet ṣṣbeḥ-akini. Neffeɣ ad nexdem une petite balade. Yettwalim belli rǧen. Tamdint n Tizi Wezzu teččur d leɛcuc. Teččur d leɛcuc, ibellireǧen. Nekkini d yiwen gar-asen. S lferḥ d ameqqran i ken-id-mlaleɣ i tikkelt nniḍen, akkagi srid seg Tizi Wezzu. Wali ibellireǧen ttwaliɣ-ten seddaw akini, u nutni ttwalin-iyi-d. Attan temdint n Tizi Wezzu. La ville s'éveille. Wagi d drapeau n JSK. Drapeau n JSK, rrif-is d drapeau n Lezzayer. Twalam? Lwaṭani. Lwaṭani u nḥemmel JSK. Aql-aɣ srid seg Tizi Wezzu. Ṣṣbeḥ mi d-nekker nufa-d agu. Aṭas n wagu i d-nufa. Atan yettsali din ad irǧawna. Yettsali, yuli. Ṣṣbeḥ akini, ɣef lewhi n 5, 5:30. Ur d-tbin ara la haute ville deg wagu. Tura atan, ça va. Aṭas n waman i yewten. Neḍmeɛ kan lbaraj Taksebt, ncallah, ncallah yeččur kra. Aman d-ittruḥun d at wasif, d iwaḍiyen, ar din i d-ttarran. Ttruḥun diɣen di At Yinni. Voilà. Nniɣ-as ad wen-id-xeddmeɣ akkagi de temps en temps, ad wen-id-ttawiɣ srid akkenni, en direct. Di tṣebḥit, attan 9. Gar-aneɣ kra n wussan, gar-aneɣ kra n wussan ad d-yili yiwet n temlilit tameqqrant di Sṭif, gar la JSK akked l'Entente de Sétif. Ad d-nawi fell-as awal tameddit-agi. Akken diɣenni ad d-tili la finale trebbuyaɛ les U15, anda la JSK tewweḍ en finale. Ad netbeɛ, nettmenni-yasen i warrac imecṭaḥ ad rebḥen. 15 sna di leɛmer-nsen. Voilà. Ad nuɣal ar Tizi Wezzu. Ha-tt-an Tizi Uzzu. I tettwalim dakken ar d akessar-agi d jardin public, neɣ square 1er novembre. Lǧameɛ tlemmast n temdint, les banques, BNA, la CNAP. Rrif square 1er novembre yella marché Kuba. Meɛna znuzuy berra. Marché Kuba yexla, ur znuzuyen ara dinna les commerçants. Enfin, llan sin neɣ tlata znuzuyen daxel. Mais znuzuyen berra, deg ubrid-nni berra. Din i teqwa la clientèle, ɛla kulli ḥal. Wa meɛdur, wa d lḥeqq-is. C'est un ancien marché, yeqqim kan akkenni. Ur ibeddel ara. C'est des box. Donc, voilà. Ad smektiɣ kan, iḍelli yeffeɣ-d lexbar yesseḥzanen, yewweḍ leɛfu Rebbi, unaẓur Karim Tizwaɛir, lǧiha n Bgayet. Aṭas n wid, inaẓuren i yetreḥmen f ṛṛuḥ-is, gar-asen Ayt Mangellat, Ɛellawa, aṭas n wid i nwala, wwin-d awal fell-as, u jebden-d ttṣawer ines yid-sen. D tajmilt, bien sûr. Aql-aken en direct di Tizi Uzzu. Attan d 9. Yak, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ma yella azul, azul i Uzu Ɛaḍ. Tanemmirt-ik. Azul, azul akk wid i d-ikeččmen yid-neɣ. Voilà. Il est 10 heures, bien sûr, il y a un décalage n ssaɛa gar-aneɣ yid-wen. Di Fransa i ttiliɣ. Heddreɣ Uzu Ɛaḍ. Voilà. Du Havre, il est au Havre. Donc, di Fransa, bien sûr, terna ssaɛa dinna ɣur-wen par rapport ar ɣur-neɣ. Voilà. Donc, akkagi, kul ma yella kra, nekkni aql-aɣ dagi, nestufa. Nestufa, c'est des retraités en même temps. D waki d ccɣel-nneɣ, deg wasmi d-nekker d waki d aɣrum-nneɣ, d waki d lxedma-nneɣ, d waki d kullec. Donc, surtout avec les nouvelles technologies, akken YouTube, neɣ YouTube s tegnizit, ça nous permet vraiment de nous amuser. Ça nous fait plaisir de communiquer akkagi s ttawil, les émissions i xeddmeɣ, les vidéos i wen-id-ttawiɣ. Ah oui, hein, yenna-d, je suis dans la ville de Havre, on attend vendredi pour, bac ad d-alim. Ah oui, d lɛali, c'est bien. Ceyyeɛ-aɣ-d kra n ttṣawer dinna n Le Havre, ihi. Il y a un groupe kabyle au stade, i d-yenna Uzu Havre. Ceyyɛet-aɣ-d kra n ttṣawer dinna n Le Havre, watmaten-nneɣ dinna, Leqbayel dinna, wiyaḍ, yeɛni, i d-yebɣan ad d-communiquer yid-neɣ, ad ceyyɛen akka des vidéos, acḥal aya i qqareɣ-t-id, ceyyɛet-d les vidéos, nekkni ad tent-npartaji, inwet-d iɣeblan-nwen, neɣ d acu i tettmennim, amek i tettwalim tamurt, Amek i tebɣam ad truḥem ar tmurt? Apparemment, neqsen cwiya les prix de le voyage. Donc, voilà. Ma tzemrem, l'association Ali Irsan. Eh ben, très bien, communiquez-d yid-neɣ. Melmi tebɣam, ad tessiwlem-d, ad nettafaq, on peut faire même des émissions spéciales yid-wen, ar dinna, d l'association akini Ali Irsan, ma tebɣam, aql-aɣ i tlemmast n temdint, walakin tettruḥ de temps en temps la connexion. Twalam amek i truḥ tura akkagi. Donc, nekkini aql-i s ttawil n Viber, tzemrem ad tcommuniquim. Tamezwarut tzemrem ad tceyyɛem les vidéos. Les vidéos-nni ad tent-id-heggiɣ, imi ara nexdem l'émission ad tent-id-sɛeddiɣ. En même temps, tzemrem ad tessiwlem, ad nenregistri, ad nexdem leqdic akkagi, u ad tcommuniquim d wiyiḍ, balak llan atmaten-nneɣ dinna ur yessinen ara l'association, bac ad tcommuniquim yid-sen, imi ahat ssnen-aɣ nekkni, ssnen l'émission akini, wa ad yeqqar i wa, ça va aider. Si ça peut aider, pourquoi pas. Nekkni la chaîne akini depuis 2007, pratiquement, i tt-lansiɣ, sɛiɣ des vidéos, ur sɛan ara wiyiḍ, hein. Tura aṭas i d-yennulfan les chaînes YouTube, mais asmi bdiɣ lxedma nekkini i YouTube, wiyiḍ, llan wid ur d-lulen ara imahat, neɣ d iqẓaẓ, akken qqaren, meẓẓiyit. Donc, asmi bdiɣ leqdic-agi, xedmeɣ site internet, voilà. Fait beaucoup de choses, il organise des galas, et ticki ad txedmem un gala, fkut-d l'annonce ad tt-id-nexdem. Heddreɣ-d Uzuɛber, donc, maɛlic, heddreɣ yid-s, ttawil akkagi, les messages n Top Chat. Et donc, chaque fois teḥwaǧem win yebɣan ad d-ixdem une annonce, surtout pour les regroupements dinna di Fransa, ma txedmem un gala, neɣ ad txedmem, ceyyɛet-d, nekkni ad s-nexdem la pub nécessaire, baṭel, ulac, ur cerrḍeɣ walu. C'est pour vous être utile. Nniɣ-awen stufaɣ nekkini. Nestufa. Donc, si on peut être utile, mreḥba. Voilà. Ttwaliɣ kan ayen akini, la famille nombreuse akini n Ibellirǧen. Sɛan-d rebɛa Ibellirǧen. Sin Ibellirǧen, sɛan-d rebɛa Ibellirǧen akini. Alors vraiment, ça se bouscule, hein. Mazal ayen ttumɣuren. Voilà, tanemmirt-ik, Uzuɛber. Tanemmirt. Bla mzeyya, ayen xeddmeɣ, xeddmeɣ-t akkagi pour vous faire plaisir. Anda tebɣum tilim. Voilà, nniɣ-awen Ibellirǧen, qwan Ibellirǧen akini di temdint n Tizi Uzzu, ipuṭuten akk n trisiti bnan fell-asen leɛcuc, nekk ttabaɛeɣ-ten. Ttabaɛeɣ-ten Ibellirǧen, akken i ttwaliɣ amek i ttɛicen. Tettwalim dakini, di la zone aki kan, ttwaliɣ syakini, yiwen, sin, tlata, rebɛa, xemsa. Xemsa, yiwen atan deffir lbanka-yakini diɣenni. Qwan, vraiment, Ibellirǧen ufan iman-nsen daki temdint n Tizi Uzzu. Xas yeɛni ussan-agi iɛeddan ṛwan lmeḥna, aṭas ugeffur i yewten. Nettnezzih deg-sen, wallah, c'est vraiment exceptionnel. Donc, voilà. Walakin ma tesɛam kra n ttṣawer neɣ ceyyɛet-tent-id, ad tent-id-ndiffuzi, bla mzeyya. Ma tebɣam ad d-thedrem, y a pas de problème. Siwlet-d, ad ken-enregistrer. Mačči tura, akka direct, ttawil akini ur zmireɣ ara. Mi tikkelt nniḍen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad nenregistrer, ma tesɛam des activités, neɣ inwet-d, ad tent-id-nexdem. D'ailleurs, gar-aneɣ kra n wussan, ad wen-id-fkeɣ une annonce dinna di Marseille, yettili-d un festival qqaren-as festival Tamazɣa waqila. Aseggas-agi d Akli D i d-ɛerḍen ar dinna, ur muɣliṭeɣ ara, ad d-uɣaleɣ ɣur-s ɛla kulli ḥal, ad d-nawi awal fell-as. Voilà, Ibellireǧen, Ibellireǧen ttezzin dakini, wa yettqeddim wa ɣef sufella n les terrasses des immeubles. Yella d acu ara tferrǧeḍ deg-sen. Donc voilà, d wagi kan i bɣiɣ ad awen-tt-id-awiɣ akka di tṣebḥit. Ass-agi bɣiɣ ad aliɣ ar Ḥerruza. Yeɛni ad d-iniɣ kan sseɛd-nsen wid yettɛicen i tudrin ussan-agi, ussan nniḍen teṣɛeb cwiya ddeɛwa. I tudrin, ladɣa i tamiwin ɛlayen anda yella imekwan ukessaw, neɣ bac anda kessen, donc anda kessen, dinna ttalint-d terɣla, mačči d kra, yernu d tarɣla lɛali, zeddigit. Ssneɣ nekkni la région n Buzgan, dinna, Agelmim Imseggan, Lqelɛa, Imuɣlawen, Tiɣilt Lfatiḥa, ttalint-d dinna terɣla, mačči d kra. Diɣenni di Criɛa, di Criɛa diɣenni ttalint-d terɣla, d ussan-agi i d-ttalint terɣla. Faut profiter. Ibɛed tura ur zmireɣ ara, mačči am zik, wama d'habitude, lweqt ma kan aql-i heddreɣ ɣef dinna, gar imezwura ad d-yawin tirɣla. Ah, tineggura-agi ɛyiɣ cwiya. Donc, ad aliɣ ɣer Ḥerruza. Ḥerruza i d-ttwalim akka ar tama-inu. Ur sawmin akk ya. Ah, voilà, le bonus internet est presque, bien sûr. Ncallah, ncallah ad terbeḥ la JSK. Ncallah ad terbeḥ. Nekkini, ur d-iniɣ ṣṣeḥ, même un point, wellah ar drus. Ilaq ad terbeḥ. Ilaq ad terbeḥ la JSK. Amek, amek, amek? Sṭif terbeḥ-aɣ dagi 3-2, JSK ur tezmir ara ad d-terr ttaṛ dihin, ad d-terbeḥ au moins 1-0 neɣ 2-0 neɣ 2-1. Ilaq ad d-terr lḥeqq-is, ad d-terr tinqiḍin i tewwi Sṭif dagini. Il le faut. Ilaq ad sen-skecmen deg uqerray-nsen, s-inin jusqu'à la dernière minute ad ttazzalem, ma trebḥem. C'est comme ça, mačči ad as-inin un point ur tɛeddi. Non, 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 non. Ilaq ad rebḥen bac ad jebden iman-nsen i la zone de relégation, voilà. Atta temdint n Tizi Uzzu. Ruḥ ad aliɣ ɣer dihina, puisque ageffur meɛta ad yenqes kra. Ad nuɣal tameddit, ma yella kra n wejdid, la revue de presse, et cetera. Tanemmirt. Ar tufat.